Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King lagyunig pat nga nakating banal na espiritu. Amen. Itamungan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ahigpami. Aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugot, at yatchat me ke kami ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiklangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintang mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mo na ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming biyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkusumukeng ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kaya katamong kapag masusyan, pakiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones.
Pasalamat Daddy, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Net Aguas, Joy Rose Tolentino and family, at Senior Choir. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Ditch and Lita David and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Reynaldo Cruz, Romel Dialca, Ruben Gomez at Jared Taglinaw. Speedy Recovery, Chismel Dialca, Angel Pajardo, Jojo Rason, Wilhelmina Patawaran, Monica De Leon, Eldrey Cordero. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Lina Bonus, at Jesus San Luis. Antimuring ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Conching, Glenda, Alan, Florentina, Crisanta, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Jerry, Miguel, Anfel, Amor 9 Days, Father Lope, Monsignor Armando, Librado at Jesus. Magkabeta ang puking dalita pamukulan. Hingaldo gewanan dinu tumulat amu magsayatanu hingaldo gewanan dinu Alleluia Alleluia magkantang tayong galit king Dinu kulit aking masayang kulisa malaos tamo kang bening masaya
Sasamba king Ginong Diyos ng kaligtasan. Tiyay ngaldo gewanan ng Ginoo. Tumulat ako magsaya tamo. Tiyay ngaldo gewanan ng Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Kilagilingig pa ang paninganak ang panimban ng Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya kang tibunan. May payabak kay kayo po. Mayapayabak po ang King umpisa niting bayong aldo, sukat pasalamatan tayo nga pong Gino. Nya kanita, maging karapat-dapat tamong ganap, kaniting banal na kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan, din kasalanan tamo. At tanyaran pa may lunos na at kapatawaran ng nga pong Gino. Igang di na lang king banwat siyatu, ating sablang at sukarin. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Igang pakilala, king kaya kang sarili, karing malugod kaya ka. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Igang mituturo kaya kami, karing sablang bagay. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ting Diyos, sa may pahintuto pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Dala nakatangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, so pan mo kayong magdulap, kaning ulaga, amyatad tulang alangang kaya kami, kaniting nilipas sa yato. King kaya kayong kao, king pangako mo, gawan mo kaya sanang metong king pusod kay sipan. Iriadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at mag-ari kambe mo at ang banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Makiramdam tamo po, king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Kanito rin pagano ang pong Hudyo, kambering karelang pamuntok, pikayari ro ing panasakitan doring apostol, at pamasibasan dala. Inyang abaluda ring apostol iti, linipat la karin Listra at Derbe, adwang syudad karin likaw niya, at karing distritong makapadurot, karinda penaral ing mayap abalita, karin Listra, ating metong atawong pane makaluklok, kapilan man epa may kalakad, uling manibat king kabayit na lumpune. Kabang makiramdam yo king pamanaral ng Pablo, ikwarang misalubong apanimanman, panakit ng Pablo, king intao at inyang kapaniwalan maulo, sinabi ng masikan kayo, tikdo ka at talakad kang matulid. Ing taong lumpu, mi palundag yang tinikdo at miglakad-lakad. Inyang ikit daring tao, ing depat ng Pablo, migmula lang kinulayit, king amanong likaw mano, ding taong deti, Dioses lang tinipang makabalat kayong tao, busal tamo. Inaus deng sus i Bernabe at i Pablo, antinaning yaing prinsipal at tagapagsalita. Inaus deng Hermes, ing saserdote ng sus, Diyos-Diyosan ang makitemplo, luwal ding pader ning syudad. Migdalayang toro at sampaga, kimpasbol ning syudad. Ya ang ponding dakal atawo, bisalang midaong sakripisyo, karing apostol. Inyang abalitan da, Bernabe at Pablo, ing burirang daptan, pengabak daya imalan, at karelang susulod, at milyari lang linibutad karing tao, ngarang kukulisak, kakaluguran, eyo daraptan yan, tao kami mong kalupayo, dinatang kami keti,
Bamiyang iyatad ing mayap a balita, ban paying gulot kayo karetang alang kwentang bage, at magbalik kolob king Diyos amabye. At may gawangan king banwa, king labwad, king dayat malat, at king sablang atyu kareti. Karing may ngalaba sa panahon, pepayin tulot ning Diyos, king ingbalang bansa, sumulong ya king sarili ng lakad. Makanyan man, pigkalub na kayong mga salang tanda, tungkol king kayang sarili, king kapamilatan daring mangayap abage, adraptam na kaya kayo. Diri na nakong uran ibat banwa, at siya ing babye bunga karing tanaman nyo, king karampatan a panahon. Yo ing magkalub pagkabye, at mangat mong tula kaya kayo. Agyang makanyana ing sinabi ring apostol, may bugdo pang eapi gilding tawo, king pamidawong sakripisyo karelo. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. eke kami o Ginoo, nunekin lagyo mo mga intulid ing ligaya. Eke kami, O Ginoo, nuneking lagyo mo, mga intulid ing ligaya. Keka o Ginoo, bukod mong keka, at eke kami mga intulid ing dangalan at ligaya, uling alang kupas ing lugod mo at katapatan. Bakit ding bansa kukutang dake kami, nuya ka rin ing Diyosyu. Eke kami, O Ginoo, nuneking lagyo mo, mga intulid ing ligaya. Ingke kaming Diyos at rin banwa, daraptana itang buri ng daptan, kabanding Diyos da, gintula mo ampong pilak, gewadala ring karelang gamat. Eke kami, O Ginoo, nuneking lagyo mo, mga intulid ing ligaya. Panuanan na kayo sana ning Ginoo, ing linalang king banwa at yato, imbanwang melaparan, king ginuya mo dapat karing tao, binyene ing yato. Eke kami, O Ginoo, nuneking lagyo mo, mga intulid ing ligaya. Parangalantaya po'y maya pabalita. Baluta mo king Ikristo, tunayang mibangon iba't king kamatayan, matagumpeari, balikdan mo king mitmong ganaka. Ginoo mantabi kay kayo, At kekang timuri. pamamasa king maya pabalita at pangkang sanwan. Ligaya keka, O Ginoo. Jesus nga nang nigsalita karing kayang alagad. Ing tatanggap karing utos ko at tutuparan oreti, itang malugod ka na ako. At luguraning iba ko, itang malugod ka na ako. Luguran ke at ipakilala ko kaya ing kakong sarili. Kitnanay Judas, aliwa ing Iscariote. Ginoo, bakit kaya kami kamo pakilala at eking yato? Peki ba ng Jesus, ing lulugod ka na ako, pamintuano ring amano ko. Luguraning ipakot ako, manoknangan kay kaya. Ing lulugod ka na ako, tutupad ka ring amano ko. Ing amanong dindamyo, kanako, nanaibat king ipang mitubod kanako. Sinabi ko reting bagay kay kayo, kabang kayabay ko pa. Dapat ing talasaw, ing banal espiritu, ay tubod ning ipaking lagyo ko, ing mituro kay kayo king sablang bagay.
Pag anak-anak kaya kayo, ingsab lang sinabi ko kaya kayo. Ing mayap ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keto, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Balikan lang po natin ang Mother's Day. Kasi mayroon akong nabasa. How just do you show your affection to your mother? Mayroon pong nabasa ganyan. Sabi ng naglahad ng mga kung paano mo ipadama ang pagmamahal sa nanay at sa magulang in general. Sabi, yung una, do not forget their special occasions. Yan. So siguro birthday, yan, anniversaries, etc. Sa mga okasyon. Pwede yan. At yung pagbibigay ng regalo, sabi na, pagbibigay ng regalo sa mga magulang. Yan. Tapos yung pangalawa, sabi niya, lalo na pag mga bata pa yung mga anak, tumulong sa gawaing bahay. That is how to show your affection to your parents, to your mother. Tumulong sa mga gawaing bahay. Tapos yung pangatlo, sabi na yung pangatlo, ginamit pa yung sinabi ni BP Lenny, never forget to show at the most difficult times in their life. Kailangan ng magpakita ka sa kanila sa panahon na sila'y nahihirapan. At tama naman po yan, no? Nagkasakit si nanay, nagkasakit si tatay. Dapat give time para bisitahin sila. Pero sabi niya, hindi lang siguro pag may sakit, kundi make it a regular habit to visit them, lalo na pag kay mga anak, malalaki na, may kanya-kanya ng buhay. Give time to a regular visit to them. Pero yung panghuli, sabi niya, to show your affection to your parents, sabi ay just by keeping their commandments, by being obedient to them. Kung ano mga habilin, mga pangangaral, huwag kalimutan. Kasi kahit wala na sila, sa pamagitan ng paggawa sa kanilang mga habilin, mga pangangaral, ay nananatili sila sa ating puso. Kaya pinakamahalaga itong pananatili ng kanilang mga aral at habilin sa ating isip at puso. That will make them alive, very much alive, kahit na wala na sila sa mundong ito. Doon ko na-gets itong sinabi ng Panginoon sa ating Ebanghelyo nang sabihin niya, ang tumatanggap sa aking mga utos at tumutupad nito ang siyang tunay na nagmamahal sa akin. So, para sa Panginoon, ang basihan ng pagmamahal sa Kanya ay yung pagtanggap sa Kanyang mga utos, sa Kanyang mga habilin, at ito'y tinutupad. At napaisip lang po ako, kasi kung iano natin sa ginagawa natin sa mga magulang, yung sinabi ko kanina, yung pagbibigay ng regalo, yung mga special occasion, sa ating simbahan, ganyan din naman eh. Pag Pasko, nandyan tayo. Mga special occasion. Pag Holy Week, nandyan tayo. At marahil, nagre-regalo kasi nag-aalay naman dito, na baka nagdo-donate pa sa mga simbahan. So ito'y pwedeng showing affection, our love to the Lord. At pwede rin pag nagbo-volunteer para maglinis ng simbahan,
magbo-volunteer para tumulong sa anumang gawain sa parokya, na anumang apostolate or ministries, or siguro showing at the most difficult times. Ibig sabihin, siguro may mga panahon ng kalamidad at nakikibahagi sa panawagan ng simbahan to help, no, yung mga tinamaan na nagpapakita, hindi nagtatago sa mga ganyan. O baka nagbo-volunteer pa silang magbibigay ng tulong sa mga parishioners o sino mang tinamaan ng kalamidad. Pwede yan. No? Pero dito, the most important affection, the most important thing that we can do to show our affection to the Lord ay ito. By just being obedient to Him. Kasi pwedeng ginagawa mo lahat yung mga 1, 2, 3, pero never yung pagsunod sa Kanyang kalooban. Pwedeng yan, tumutulong sa simbahan, pero outside that, hindi mo naman sinasabuhay ang mga turot aral ng Panginoon. No? Kaya the most important thing dito, na inasa ng Panginoon sa atin, para tunay nating ipadamang pagmamahal, ay ito, tanggapin ang Kanyang mga turot aral, at yan ang ating isabuhay. Sa tuwina, kayo nakikinig po sa mga pangangaral, sa mga homiles namin mga pare, magiging walang saysay lahat yan. Kahit minememorize nyo pa, o sinusulat nyo pa yung mga homiles namin mga pare, exposing God's Word to you. Pero ika nga, kung papasok dito, lalabas din doon, wala. Hindi naman mental exercise lang yan, kundi ang anumang turo at aral na binibigay sa atin ng Panginoon, ang Kanyang hinihintay sa atin ay yung mailagay natin sa pang-araw-araw na buhay, that we can translate it into actions, not just words flying in the sky. Dapat makita konkreto ang ginagawa natin. Kaya pag sinabing pagpapatawad, hindi lang nandito yan. Dapat ipakita natin ang pagpapatawad. Kung pagmamahalan, then dapat talaga ito. Ika nga, dapat diyan tayo makilala na alagad tayo ng Panginoon dahil sa ating pagmamahalan. Dahil sa ating pagmamahal. Okay, so ulitin ko, if we want to show our affection to the Lord, ang pinakahintay niyang gawin natin para ipadama na mahal natin siya, ay ito, ang pagtanggap sa kanyang mga utos. At ito'y ating tuparin at isabuhay. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paninitang mga kaibigan. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, O Diyos, sa ginumi, may kasa kilubding puso mi. O Diyos sa ginumi, may kasakilog Iya ding kasakilog puso. ding puso mi. Para karing sablang bininyagan, matampalasan ng pansin, karing makapagmulalang bage, ay inatad ning binyag karelo, ipanalangin taking Ginu. O Diyos sa ginumi, may kasakilog ding puso. Para karing pamuntok Kristiyano, karing batas agagawan do, galangan de sana ing balang tao, muking kayang pangatawo, nune antimurin, anting metong atawong bininyagan, ipanalangin taking Ginu. O Diyos sa ginumi, may kasakilog ding puso mi. Para karing sablang pagano, ang mabibiyeking maya paasal, abalure sana ing mayap ng balitang Kristo, amanaliling alangangga, at dibinong biye king karelang maya paasal, ipanalangin taking Ginu. O Diyos sa ginumi, may kasakilog ding puso mi. Para kay katangan, manano ng sanang kingkayala ng sigla, ning aldo-aldo pamibiyebye, at agpuanta mo sana, ing mas malalam at tulang manibat king belwan, amanuknangan niya ing Ginu kaya katamo, ipanalangin taking Ginu. O Diyos sa ginumi, may kasakilog ding puso mi.
Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, luguran miya sana yung kaya kang anak, ban manok na nga niya kaya kami kambe mo. At daya no sa ning kaya kang espiritu rin kaisipan mi. Ipagkalubusan iti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lahat, muntanak ng libutan. Magkabit pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingayin. Biyayain Dino, mabiyayain Dino, kapayapan ke kayo, mayabot na ning Dino, kapayapan ke kayo, mayabot na ning Dino. Ligaya ke ka, o Dino, maligaya amanyubling ligaya kita o Kristo o kakong Diyos o kakong Ginoo ikit miyaing Ginoo mabiyaing Ginoo kapayapan ke kayo payabot na Ginoo kapayapan ke kayo payabot na Ginoo. Manalangin kay pakamarang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoo ting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming, miglalang, tanggapan mo sa reting kaya kaming panalangin at ayin. Gawan mo kayong karapat dapat, karing kaya kang sakramento, ning lugod. Kapamilatan ng pamamatawad mo, karing kaya kang kasalanan. Itingan adwan ni, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang tumurin. yat na yorem puso yun. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit, numang kanino ipap, Diyos king alangang gadubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panahon ng pamanyubling mebye, inyang Kristo meging sakripisyo Pascual miya. Kaya di natang imunag ning bayong panahon, ing makabang pamag-ari ning pamikasala, may pupus na. Ing mipahama kaya to may rin niyang bayong biye, ating tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling may biye, babayo ning mabilo kaya to, kabang din sablang koro ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya, alang toknang, ngaming babiye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banalin Ginoo. Diyos sa mayupay. Mitmuyang banuat inyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king laguning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritum, ban para kaya kami, madali lang katawan at dayam, ng ginuming Heso Kristo. Bayuya may daon, kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat tsakeka. Pira sune binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kibaling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Itiing kalis yung ka na akong daya,
ing dayaning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya at para karing sablang tao, banket ami patawaran na ring kasalanan. Dapat niyo bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, linupig mo, ing kamatayan mi, ing panganubi mo, merye, silbi mo, ingemi. Ginoong Jesus, tatang ka, Ginoong Jesus, tatang ka, tatang ka. Inyang ini kaganakan mi oy pa ing kamatayan at paman niyo na may biyaning anak mo narami kaya kay ting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papang mabaming pagamuha mo king ikaming ansanang misilusulo king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting medong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu ban may ganap lugod kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalo na di Florentina, Amelita, at Konsolasyon. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana aking maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya lang hanggang. Ban kaya benang Maria, imbirhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ting sablang santo, at inupad king madmang kaburian, king kaya kabaning panabon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambean at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Manalang tamit mong kapaniling alugod, king ipa karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Igpami ayat chubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangaya mo ke paisawol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bagking kasaupan ni kaya kang pakalulo, parati kaming may kaabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman ki nga lanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alanghangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Ante po may kakapatabi po po kain tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan.
Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, yan tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, ka, dapat tingkas may nga mano mo, kumayap na ako. Salangit ka, Ginoo, muling mabibili na. Salangit ka, muling mabibili na. Hingi mahus mintala, malungkot lang pusura, bala ng iya ng kwenta, insablarang kapalayan, kang Jesus ang pinegabos, apeterating krus. Salangit ka, uling mabibili na. Salangit ka, Ginoo, muling mabibili na. Salangit ka, uling mabibili na. Salangit ka, Ginoo, Uling mabibili na. Salangit ka, uling mabibili na. Manalangin tamo. Kalubos mayupaya talanganggang Ginoo, binalik mo kami, king biye, kapamilatanin pami pasubli mong may biye kang Kristo. Pasignangan mo kami, kapamilatan iting sakramento, ting kaya kaming pangakabos. Itingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka tinuri. Ay, pag nakapon gat panapon niya ping may sa tabukas. Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka tinuri. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paingtuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ng kapag masusyan tamo, may taneng luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Zakal po salamat, may poras, magandang araw, marami pong salamat. Maria, kakalit ket malsinta, uliyain ket genindu, malugod ket intutu, ing dalise pamay.
Halale ka.